Te iín de asé onorare diyé de zibá niki uggwá átfara Nukamal bái buli hoó, Nukamal bái one yá uggwáre dekkó né yar age honó mikká. Toi beca beci ekká dua goijjó, besarattú át nái, át no tákile ki óiye, besare de asé koumolla beca beci ki gore, haz gore. Aziya de asé 2012 dóri, 2014 dóri de asé cúde koumolla buli ki ói zargói de besara. Alhamdulillah. Mori zargói de besarattú kintu ki nái só. Añárattú yá uggwáre diya foitto de óne hoó. Añárattú yá uggwáre diya foitto de kintu yá uggwá ehón ki goredde añáráre? Alhamdulillah. Añáráre modot goredde. Ji, ji, Allah rahmot gore. Te hás gorí mui de asé kúci yián hoitó són zibá niki Nur Kamal bái asé. Nur Kamal bái uggwá kúbi bála manúic, hoitó sailé kúbi bála manúic, kiyólla hoitó sailé bála manúic de. Onorá sóiya gotá át no táki baade añáráre ki goredde? Modot goredde nizor koumolla. Aziya añára fura koumottú de asé yá uggwáre diya foitto de, hín de asé yá uggwáye añárar fura koumoré dedde. Yián ekká de I proud of you, Nur Kamal bái, hás gorí. Beca beci cúkuriya tuáñre. Dhoilla borilla mazé, kaháni mazé thiañ hóros no gorí, ere de asé ziyán niki Nur Kamal báiye modot gorér. Onorá zudi híndikka modot goródde tákile bicí bála óibo. Onorá behazor oinno fisali de asé thiañ hóros no gorí, ere Nur Kamal báiye ziyán gorér, onorá yó yían goró. Onorá zudi Nur Kamal báiyor dhíkka zudi oinno maincóre modot goródde tákile, Allaye onoráre hámaká ki goríbo? Modot goríbo. Étolla hoódde Nur Kamal báiye ziyán gorér yían bála gorér. Toi Nur Kamal bái, incállah, mui eddúr acá goróm de tuñí de asé continue koumolla de asé haz gorí zaiba buli. Tóile dua goijjó na ze. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum, ken asó onora? Alhamdulillah, muiyó bála así. First of all, zibá niki átfara Nur Kamal bái asé Indiar, yá uggwáre beca beci cúkuriya. Zin niki onora sóbi dekón, yá uggwáye de asé, kissú de asé modot goijjé añárar kemfor mazé, India táke de Nur Kamal bái, zibáttu niki át oddo nái. Onora yá uggwáre sinó né? Sini. Ki nam? Nur Kamal. Hoçé táke de? India. Tuáñralla de asé, zin niki sema wagera, sini wagera diyé, Nur Kamal báiyor torfóttu diyé de. Tuáñttu góror mazé sema kinné né ítolla? No kini. Te iín faiyóre tuttú keén lage? Kúci lagér. Tui dua goríbi né? Dua goríyum. Halla dua goríbi de? Nur Kamal báiyolla. Zibá niki India táke Nur Kamal báiyolla ekká gorí bicí ki goríba? Dua goríyum. Dua goríba. Salam. Ibá hara? Tinzon. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom asó né zone? Así de, gom así de. Te hás gorí one yá uggwáre sinó né yá? Sini de, sini de. Yá uggwár nam ki nam de? Nur Kamal. India táke de Nur Kamal de. Ji. Ítolla sema kinní né ze góror mazé? No fari de, kini no fari. Te hás gorí Nur Kamal báiyoré one kissú hoitó só né? Sai de Nur Kamal báiyolla házar házar cúkuriya, mani iín faiyóre manúic, bout manúic ziín ki modot goijjé, beggún kúci óiye, ziín ziíne faiyé iín manúic beggún dil kúci goijjé. Ji, cúkuriya, alhamdulillah. Toi Nur Kamal báiyoré de asé beca beci cúkuriya zanar, zibá niki añár uggwá bái. Toi kiyólla cúkuriya zanar de tákile tuáñttu asé át no táki baade de asé eçé aziya maincóre modot gorí farar. Yían ekká de bicí kúcir hotá. Tuáñttu góror mazé sema kinné né ítolla? No kini de. Ar zon nái. Sema faiyóre keén lage tuttú? Kúci lage. Ai. Oke de, oke ita, oke, oke de, engor, engor, engor. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ítolla sema kinno né? Sema honte kini óibo de. Añára to kessú nai. Te yá uggwáre sinó né, one Nur Kamal hoilé sinó né? Te iín de asé uggwá diyé de onorálla, zibá niki átfara Nur Kamal asé Indiar mazé. Yá uggwá de asé iín onorálla ki diyé de, hádiya diyé de, sema loi, sini loiyóre, ar de asé dud loiyóre, buijjó né? Yá uggwálla dua goríba né? Dua goríyum, dua goríyum, keén no goríyum? Bicí gorí dua goríba né? Bicí gorí dua goríyum. Onorá ítolla sema kini faijjíla né? No kini de. Nur Kamale diyé ar giya gorí farot diyé tóile. Nur Kamale diyé ar farot diyé. Híndilla ekká gorí dua goríba né yá uggwálla? Dua gorí, beca beci dua gorí. So, át asé né yá uggwáttu? Yá uggwáttu át nai. Át asé né? Nai. Át nai. Assalamu alaikum, mamu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñr baf asé né? Nai de. Hoór loi faijjó né? Loi no fari de. Nur Kamal báiyoré sinó né? Sini de. Uggwá dhoóñr gorí salam de Nur Kamal báiyoré. Assalamu alaikum. Onorá kúci né ze? Incállah, tuáñra kúci óile yá uggwá kúci. Yá uggwá kúci óile, onorá kúci óile Allaye kúci. One híndilla óile Nur Kamal báiyolla ekká dua goríba né ze onorá? Incállah. Toi mui yián hoitó sónde, oinno mikká behazor ducfonir mazé thiañ hóros no gorí baade, Duccúnir mazé thiañ hóros no goríba de asé, zuicce gorib gondáre endilla zudi onorá modot goródde ói tákile de asé, kúbi bála óibo Nur Kamal báiyor dhíkka goríyaré. Aziya de asé, kissú báiyaindóttu de asé, dekómodde, mani, dhoilla boçilla kaháni ar onorá kaháni hínar mazé thiañ hóros no goríba azi. Oinno mikká ar zonolla duccúnir mazé de asé thiañ hóros no goríyaré, onorá zudi endilla Nur Kamal báiyor dhíkka goríyaré zudi modot goródde ói tákile, ziín gorib gonda asé, gorib gonda ín kúbi kúci óibo. Ze besara báttu niki át nai, hé besara de asé añára aziya ki gorí faredde, modot gorí faredde, añárattu proud feel gorón sa, añárattu át tákiyaré añára kiyólla di no farir, héndilla feel gorón sa añárattu. Añárattu át tákiyaré añára kiyólla di no farir. Añára de asé Nur Kamal báiyor dhíkka añára diyum. Yían de asé matá matá hámaká lakón sa. Toi beca beci cúkuriya, beci kúci laiggé táile asé Nur Kamal báiyor lekká ki gorómodde mui proud feel gorómodde, taarif gorómodde Nur Kamal báiyor. Aziya de asé ziín niki mor dhákor dhukor gorib gonda ókkol asé, mui hítarare ki gorí faijjóm, kúci gorí faijjóm, kiyólla kúci gorí faijjóm de, Nur Kamal báiye diyé de hétalla. Toi onorá ekká gorí hás gorí mui dilottú onorá request, Nur Kamal báiyolla ekká gorí beca beci dua goríba bóli onorá. Ze besara báttu niki át nai, hé besara báiye aziya hodún maincóre kúci goijjé onorá dekkó. Toi tóile eddúr onorá dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.